Sean bienvenidos a esta sesión de aprendizaje educativo. Me presento. Mi nombre es Tomás Enrique Felipe Jerónimo, docente practicante de la Universidad de San Carlos de Guatemala, Facultad de Humanidades, sección Quiché, Plan Sábado. Hoy tengo la dicha de dar a conocer mi plan de clase número 7. El tema principal es la naturaleza humana. A continuación, voy a presentarles el contenido. La naturaleza humana. ¿Qué es la naturaleza humana? La naturaleza humana es el concepto filosófico según el cual los seres humanos tienden a compartir una serie de características distintas, inherentes, que incluyen formas de pensar, de sentir y de actuar. La naturaleza humana, desde un punto filosófico, sabemos que todos los individuos o todas las personas que habitamos en este mundo tenemos algo en común. Además, compartimos un grupo de características particulares que abarcan importantes aspectos de la vida diaria. Entre ellos encontramos la forma de pensar, la de actuar y los sentimientos, todos dentro de un contexto en el cual son manejados por el hombre. Continuando con la presentación, en esta oportunidad voy a dar a conocer las características de la naturaleza humana. Entre las características más destacadas de la naturaleza humana se menciona los siguientes. La naturaleza humana implica el tomar y consideración a los demás individuos que nos rodean. Otra característica, posee un alto nivel de libertad y de religiosidad. Siguiente característica, tiene variables que están relacionados con los factores sociales, culturales y de la genética. Siguiente característica, forma parte del comportamiento humano como tal. Siguiente característica, se puede construir durante largos periodos de tiempo y dependen en gran parte del contexto cultural en la que un individuo se desarrolle. Siguiente característica, implica todas las diferentes maneras de actuar que tiene el hombre, así como su forma de pensar ante las situaciones que se le presenten. A continuación, voy a dar a conocer los elementos de la naturaleza humana. Estos elementos tienen dentro del cuerpo humano funciones específicas que interfieren. Pregunto, ¿algunos de ustedes conoce o sabe de los elementos de la naturaleza humana? Lo pueden escribir en los comentarios de este video para tomarlos en cuenta, ¿verdad? Los elementos son los siguientes. Son 4 elementos. La primera es la tierra. Está relacionada con los bilis negra. La segunda es el fuego. Se relaciona con las bilis amarilla. La tercera está lo que es el agua. Se presenta por medio de flemas. Y por último está lo que es el aire. Está relacionado con la sangre. Continuando con la presentación, en esta oportunidad quiero realizar una actividad con el estudiante en la herramienta de Google Jamboard. Necesito que el estudiante dé a conocer lo que sabe del tema de la naturaleza humana. También que dé a conocer un ejemplo
y abajo del ejemplo escriba su nombre. El link de esta herramienta lo pueden encontrar en la descripción de este video. También lo pueden hacer ustedes a través del comentario de este video, pueden dar sus conceptos, lo que saben de la naturaleza humana. La técnica que voy a utilizar para evaluar esta actividad, estaré evaluando a través de una lista de cotejo que me sirve para saber y conocer los conocimientos previos que tiene cada uno de los estudiantes. En conclusión, les agradezco mucho por su atención, por su comprensión. Espero verlos en la siguiente sesión de videos. Muchas gracias.